Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫамрӑк профессионалсем. Раҫҫей чемпионачӗн пӗр тапхӑрӗ Шупашкарта иртет. Студентсем хими анализӗ тата электроника енӗпе тупӑшаҫҫӗ. Пӗр чӗлхепе. Ыркӑмӑллӑх шкулӗнче ҫамрӑксем куҫ курманнисен чӗлхине вӗренеҫҫӗ. Ӑста актер е чи илемлӗ кӗвӗ. Театр кунӗнче сцена ӑстисем ку сезонти чи ӑнӑҫлӑ ӗҫсене палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Оренбургра. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсен канашлӑвне хутшӑннӑ Михаил Бабич полпред ертсе пыракан ларура вӑрттӑн ӗҫлекен предприятисен ӗҫӗ-хӗлне уҫӑмлатасси пирки калаҫнӑ. 2015 ҫулта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 3 миллион ҫурӑ ҫын ӗҫ кӗнекисӗр ӗҫленӗ. Пӗлтӗр вӗсен йышӗ татах ӳснӗ. Кун пек тӗслӗхсемпе ӗҫлекенсен тата юридици сӑпачӗсен яваплӑхне ӳстерсе тата бизнес валли ӗҫ условийӗсене ансатлатса кӗрешме палӑртаҫҫӗ. Республикӑри хуҫалӑхсем ҫураки ирттерме 50 000 тонна вӑрлӑх хатӗрленӗ. 84 000 проценчӗн пахалӑхӗ тивӗҫтерет. Ку 320 000 гектар акса пӗтерме ҫителӗклӗ. Ҫурхи ҫӗртме шӑпах ҫак лаптӑк ҫинче иртмелле. Палӑртнине пурнӑҫласан ял хуҫалӑх ҫӗрӗсен калӑпӑшӗ 9000 гектара яхӑн ӳсет. Вӑрлӑх пахалӑхӗ пур ҫӗрте те пӗр пек мар. Патӑрьел, Муркаш, Вӑрнар, Елчӗк районӗсенче вӑрлӑхӑн 90 проценчӗ элитлӑ пулсассӑн, Куславкка, Шӑмӑршӑ тата Улатӑр районӗсенче 60-70 проценчӗ ҫеҫ пахалӑхпа тивӗҫтерет. Специалистсем вӑрлӑха имҫамламасӑр акма юраманнине аса илтереҫҫӗ. Кӗрхисене 96 000 гектар ытларах акса хӑварнӑ пулнӑ. Ӑна апатлантарма пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех хуҫалӑхсем юр ҫийӗнех нумай ҫул ӳсекен курӑксене удобрени сапаҫҫӗ. Хальлӗхе ӑна ҫителӗклӗ кӳрсе килмен-ха. Муркаш, Тӑвай тата Улатӑр районӗсенче ку кӑтарту 20 процента та ҫитеймест. Техникӑна чылайӑшӗ кӗркуннех юсаса хатӗрленӗ. Халӗ тӗрӗслесе хута ямалли ҫеҫ юлать. Пиллӗкмӗш професси чемпионачӗн пӗр тапхӑрӗ ҫак кунсенче Шупашкарта иртӗ. Хими анализӗ тата электроника специальноҫӗсемпе 26 регионти студентсемпе ҫамрӑк рабочисем тупӑшӗҫ. Чӑваш Республики ҫамрӑк профессионалсем чемпионата чи малтан хутшӑннӑ регионсенчен пӗри. Унтанпа пирӗн патра тӑватӑ чемпионат ирттернӗ. Хальхинче Мускавран, Самартан, Челябинскран, Тамбовран, Новосибирскран регионсенчен 36 ҫӗнтерӳҫӗ килсе ҫитнӗ. Кунта мала тухнисен ячӗсем пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Краснодарта иртекен финала хутшӑнӗҫ. Ачасене вӑл питӗ интереслӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем мӗн чухлӗ ҫакӑн пек профессине кӗрсе кайса ӑнтӑлса вӗсем хӑйсене хӑйсем лайӑх ҫак профессине алла илес тесе тӑрӑшса тата ҫак профессипе ӗҫлесе хӑйсен пурнӑҫне йӗркелесе пыни пирӗншӗн вӑл чи хаклӑ. Студентсемпе пӗрле Шупашкара вӗрентекенсем те килнӗ. Вӗсем WorldSkills пӗлтерӗшлӗ пирки, ӑста рабочисене хатӗрлесси пирки калаҫрӗҫ, ӑсталӑх класӗсене хутшӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Чӑваш Республикинчи полици ӗҫченӗсем 500 тенкӗлӗх суя укҫасем туса саракан ҫынна тытса чарнӑ. Чулхула ҫынни Шупашкар хӗрринчи административлӑ ҫуртра пурӑннӑ. Кунта суя укҫа тумалли оборудовани вырнаҫтарнӑ пулнӑ. Йӗрке хуралҫисем техникӑна тата 500 тенкӗлӗх 400 хут укҫа, пурӗ 214 000 тенкӗ туртса илнӗ. Арҫын хӑй пӗлтернӗ тӑрӑх суя укҫапа ытларах чухне пасарта тавар туяннӑ. Унти сутуҫӑсем укҫа тӗрӗслемелли хатӗр ҫуккипе усӑ курнӑ. Уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, халӗ арҫын хутшӑнма пултарнӑ ытти тӗслӗхе тӗрӗслеҫҫӗ. Шупашкарта ыркӑмӑллӑх шкулӗ уҫӑлчӗ. Кунтах аслӑ шкулсенче вӗренекен студентсемпе пӗрле сусӑрсем ҫӳреҫҫӗ. Пӗр-пӗринчен йывӑрлӑхсене парӑнтарма, кулленхи пурнӑҫа хаваслӑрах тума тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак юхӑма пуҫаракансенчен пӗри Павел Никитин. Инкеке пула сусӑрлансан ӑна 10 ҫулхи хӗрача пулӑшнӑ. Унтан амӑшӗ аллисене усма паман. Халӗ Павел хӑй йывӑрлӑхри ҫынсене пулӑшма хатӗр. Унпа пӗрле ыркӑмӑллӑх шкулне 50 ытла ҫамрӑк пуҫтарӑнчӗ. 3 кун хушшинче сусӑрсемпе сывӑ ҫамрӑксем пӗр-пӗринпе ҫывӑхрах паллашма пултарӗҫ. Манӑн питӗ пӗлес килет, мӗнле ҫынсене нумайрах пулӑшма пулать. Чӗре чӗнсе килнӗ теме те юрать. Эпир пӗртан хутшӑнушӑн теҫҫӗ кӳмепе ҫӳрекенсем те, шурӑ туяпа усӑ куракансем те. Ҫавӑнпа та кирлӗ мар ҫӗртенех пулӑшма васкани ытлашши. Кун пек чухне алӑ пама пӗлмелле. Сыввисем вара ырӑ кӑмӑллӑх шкулӗнче хӑйсен тантӑшӗсенчен чӑтӑмлӑрах, уҫӑрах пулма хӑнӑхаҫҫӗ. Пурте пӗрле, калӑпӑр, хускану чӗлхине вӗренеҫ. Ку вӗсене малашне пӗр-пӗринпе хутшӑнма май парӗ. Республика кӑларӑм валли Ольга Мясникова, Андрей Шоклев. Республика театрӗсем 18-мӗш хут Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Унта ӑста режиссерсене, пултаруллӑ артистсене тата ҫулталӑкри чи ӑнӑҫлӑ спектакльсене палӑртаҫҫӗ. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан Шупашкарти чи паллӑ пилӗк театр тупӑшӑвӗ хӗрӳрех пулса тухрӗ кӑҫал. Вӗсене Чӗмпӗр, Ӗпхӳ тата Мускав хулисенчен килсе ҫитнӗ театр критикӗсем пахаларӗҫ. Чӑваш театрӗсене ют ҫӗртен килнӗ тӳресем пахалани конкурса ҫӗнӗ варкӑш кӗртнипе пӗрлех хамӑр пултарулӑха айккинчен сӑнама пулӑшать. Шутлатӑп, мӗншӗн тесен вӗсем кунти ҫынсене капла никама та пӗлмеҫҫӗ вӗт-ха. Вӗсен тус-юлташсем ҫук кунта. Чи юратнӑ театр ҫук кунта вӗсен. Урӑх ҫӗртрен килнӗ ҫынсен ҫавӑнпа та вӗсен пӗрремӗш курни пире хак пани аван пуль тетӗп. Пӗр хуранра вӗрекен ҫынсем пӗр-пӗрне хакланӑ чух ку ҫивӗчлӗхӗ чакать темелле. Кӑҫалхи Чӗнтӗрлӗ чаршав уҫӑлсан вара театрсен паха енӗсем кӑна мар, ку таранччен асӑрхаман кӑлтӑксем те ҫиеле тухрӗҫ. Лучше всех, на самом деле, показала себя опера. Оперӑпа балет театрӗнче тӑрӑшакансем балетмейстерпа ӳнерҫӗсем питӗ маттур. Ҫамрӑксен театрӗ тӑвӑр вырӑнта мӗскӗнленсе ӗҫлеме тивет пулсан та хӑйсене питӗ лайӑх енчен кӑтартрӗ. Пуканесен театрӗ те питӗ чаплӑ. Чӑваш драма театрӗ вара ҫӗнӗлле шухӑшлакан, хальхилле сывлакан ҫынна кӗтет. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫичӗ номинаципе палӑртрӗҫ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн ӗҫченӗсем уйрӑмах палӑрчӗҫ кӑҫал. Сцена ҫине виҫӗ хут хӑпарчӗҫ вӗсем. Анчах ҫӗнтерӳҫӗсем мухтанасси пирки мар, пултарулӑхне туптасси пирки пуҫ ватаҫҫӗ. Яланах мухтасан тӗрӗс мар ӗнтӗ, ун пек пулма пултараймасть пирӗн ӗҫре ялан мухтани. Ҫав хушӑрах пире ятласа та илме пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пур енӗпе те тап-таса тикӗс ниепле те пулма пултараймасть пуль тетӗп. Ҫавах пӗр-пӗр кӑлтӑк сиксе тухать. Вӗсен критиксен ӗҫӗ ҫав. Вӗсене каламасан эпир малалла ӳсейместпӗр, аталанаймастпӑр. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ Чӗнтӗрлӗ чаршавра пӗрре мар ҫӗнтернӗ. Хальхинче ачасем валли лартнӑ чи лайӑх спектакль номинацире палӑрчӗ. Пӗтӗм тех состав теҫҫӗ. Вӗсем декорацисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Художникӗ унта асапланать, мӗн тӑвать. Тӗрӗссипе каласан, ӗҫӗ нумай. Ӗҫленӗ чухне ун ҫинчен шухӑшламастӑн. Эп ҫавӑнта ҫӗнтерӳҫӗ спектакле лартатӑп тесе шухӑшламастӑн. Оперӑпа балет театрӗн «Спящая красавица» тӗп номинацире ҫӗнтерчӗ, чи лайӑх спектакль пулса тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов. 18-мӗш хут иртекен «Кӗмӗл сасӑ» фестивале 28 юрӑҫӑпа пилӗк ансамбль хутшӑнчӗ. Уяв сумӗ ӳссе пынӑ май унта килес текенсен йышӗ ӳсет. Ҫавӑнпа та чи малтанах ҫӗнтерӳҫӗсене район шайӗнче палӑртнӑ. Шӑпах вӗсем гран-пришӗн, тӗп парнешӗн тупӑшрӗҫ те. Михаил Федоров, Алена Агӑшпи, Андрей Думилин, Константин Рязанов, Светлана Печникова. Ҫак ятсене паян чӑваш эстрадине килӗштерекенсем аван пӗлеҫҫӗ. Вӗсене тата вун-вун чӑваш юрӑҫне шӑпах «Кӗмӗл сасӑ» пысӑк сцена ҫине кӑларнӑ. Ҫулсерен иртекен «Кӗмӗл сасӑ» фестиваль эстрада ҫӑлтӑрӗсен хӑйне евӗр лаҫҫи пулса тӑчӗ. Кӑҫалхи конкурс фестивале Сарӑ ту, Чӗмпӗр, Пушкӑрт, Оренбург чӑвашӗсем килме хапӑл тунӑ. Эпир килнӗ хисеп туса сирӗн вата хӑнана, пирӗн вата сума суса пырса курӑр хӑнана. Конкурсра пӗччен юрлакансене тата ансамбльсене уйрӑммӑн хакларӗҫ. Ушкӑнсем хушшинче Самар тӑрӑхӗнчен килнӗ Антонинӑпа Татьяна Сашинӑсене ҫитекенни пулмарӗ. Туяначчӗ уҫӑлать те алӑк, эс кӗретӗн ӑшӑ кулӑпа. Шӑнтӑм сивӗ урамра ҫанталӑк ӑшӑ пирӗн юратӑвупа. Сумлӑ жюри палӑртнӑ тӑрӑх, Кӗмӗл сасӑ фестиваль гран-прине Ҫӗмӗрле хулинчен килнӗ Екатерина Сулимкина тивӗҫрӗ. Илемлӗ, илемлӗ, илемлӗ чӑваш юрри, илемлӗ чӑваш юрри те юрлама пӗлсен кӑна. Юрӑҫсене уйрӑм номинацисенче те палӑртрӗҫ. Светлана Бахтинӑпа Дина Агеевӑна чи ҫепӗҫ пикесем терӗҫ. Куракансем вара Олеся Тушкинӑпа Валентина Тимофеевӑшӑн сасӑларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хаклӑ парнесемпе тата хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Расиль Мухаметов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Малалла журналистсем ирттернӗ тӗпчевпе паллашма сӗнетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар. Хальхи нумай хутлӑ ҫуртсен тӑррисене пӗчӗккисем те пӗлеҫҫӗ. Мультфильмри Карлсон пурӑнмасть. Кунта тӗрлӗ антеннӑсемпе оборудовани вырнаҫнӑ. Унсӑр пуҫне ҫыхӑну операторӗсен база станцийӗсем те пур. Вӗсем абонентсене паха ҫыхӑнупа тата интернетпа тивӗҫтерме кирлӗ. Анчах та ҫынсем кунпа кӑмӑлсӑр. Вӗсен шучӗпе ҫурт тӑрринчи антеннӑсем сиенлӗ пайӑрка кӑларса сывлӑха сиен кӳреҫҫӗ. Шупашкарти журналистсемпе блогерсем сӑнав ирттерчӗҫ. Мегафон компани офисӗ тӑрринче шӑпах пӗр база станцийӗ вырнаҫнӑ та. Специалистсем ятарлӑ приборпа энерги вӑйне виҫрӗҫ. Нормативпа килӗшӳллӗн пӗр тӑваткал сантиметрта 10 микроваттран ытла пулмалла мар. Ятарлӑ хатӗр 1,2 вуннӑмӗш кӑтартрӗ. Прибор маркине улӑштарсан та кӑтарту пысӑкланмарӗ. Энерги вӑйӗ ҫуртӑн аялти хутӗнче вара пачах ҫук. На сегодняшний день Паянхи куна сывлӑх сыхлавӗн пӗтӗм тӗнчери организацийӗ ҫыхӑну база станцийӗсен сиенӗ пирки хӑйсен шухӑшне темиҫе хут те улӑштарчӗ. Юлашки вӑхӑтра вӗсем база станцийӗсен сиенӗ пирки ҫирӗплетсе паман. Тепӗр хатӗр вара кашни хваттертех пур. Вӑл микрохумлӑ кӑмака. Специалистсем вӑл кӑларакан хумсем сиенлӗ пулнине калаҫҫӗ. Чи пысӑк виҫе 23 микроваттпа танлашнӑ. Вӑтамран вӑл 10 тата 12 микроватт таран. Тӗрӗслеве вара кӗсье телефонӗпе вӗҫлетпӗр. Унран эпир хӑш чухне иртен пуҫласа каҫчен те уйрӑлмастпӑр. Енчен те эсир халӗ те кивӗ телефонпа ҫӳретӗр пулсан, сирӗн смартфон ҫине куҫма вӑхӑт. Кӑтарту куҫ умӗнче. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче кивӗ телефон шӑнкӑртатсан 2,7 микроватт тухрӗ. Ҫӗнӗ телефонӑн вара вӑл 0,1 пе танлашать. Мегафон компанийӗ иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май ҫӗршыври ачасен 89 проценчӗ смартфонсемпе усӑ курнине палӑртнӑ. Вӑл вара пысӑк хӑвӑртлӑхпа ӗҫлекен интернетпа усӑ курма май парать. Чӑваш Енре пурӑнакансен 70 проценчӗ 4G LTE пулӑшупа усӑ курать. Хальлӗхе вӑл республикӑри тӑхӑр хулапа ултӑ район центрӗнче ӗҫлет. Паянхи пурнӑҫпа тан утакан тивлетпе усӑ курмалла е сиенлӗ пайӑркасенчен сыхланмалла. Кӑна вара сирӗн суйламалла.